الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser ki dan iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, se nou 28em sesion, enn explikasion an bref konsernan talak. E nou pe aprann konsernan enn misie kan li donn so madam talak, ena enn posibilite ki, apre so premie talak, li repran so madam dan so nika, e apre so deziem talak osi, li ankor kapav repran so madam. Me, kouma nou finn aprann, si apre ki enn misie finn donn enn madam enn talak, e madam la so idda, so tan datant finn termine selon bann kategori madam ki ena ki nou finn aprann, alor la, misie la, li pou bizin demann lame sa tifi, sa madam la pou li refer nika avek li e pou re-ena enn nouvo mahr, kouma nou finn aprann. Pou azordi, inshallah, nou pou aprann konsernan ki arive kan enn misie li donn so madam enn trwaziem talak. E sa trwaziem talak la, bann frer, bann ser ki dan iman, dan lasharia apel sa talak ba'in. Par kont, premie e deziem talak, kouma nou finn aprann, apel sa raj'i, setadir li kapav repran so madam. Par kont, sa la, se enn talak ba'in, apre trwaziem talak, nou apel li enn talak ki definitif, setadir la, li pa pou kapav repran so madam dan so nika, eksepte dan sertenn sirkonstans. E dan sa talak la, dan sa kalite talak la, talak ba'in, setadir apre trwaziem talak, ena sertenn bann lalwa ki atase avek sa kalite talak la, ki li diferan avek talak raj'i. Parmi, bann frer, bann ser ki dan iman, madam la, li bizin al pas moman de so idda, de so moman atann pou li remarye avek enn lot misie dan lakaz so papa. La, diferaman avek raj'i, li pa pou gagn drwa res dan lakaz so misie. Li pa pou gagn drwa res dan lakaz so misie, li bizin retourn dan lakaz so papa. Lot, misie, li pa responsab madam la so manze bwar. Misie la, li nepli responsab madam la so manze bwar, eksepte si madam la li ansint. Eksepte si madam la li ansint. Trwaziem, misie la pa kapav repran sa madam la dan so nika. Mem ki madam la li ankor dan so idda, li ankor dan so peryod datant, kouma nou finn aprann, li diferan lor diferan kategori madam seki ena. Mem apre idda, mem apre idda, si misie, madam pe anvi amenn enn lavi maryaz ansam, setadir apre trwaziem nika, trwaziem talak, ena idda finn termine, misie, madam pe anvi reviv ansam enn lavi maryaz, zot pa gagn drwa. Zot pa ena sa drwa la, eksepte si finn ena enn koinsidans. Enn koinsidans, ki sa koinsidans la sa? Se ki apre trwaziem talak, kan misie la e madam la, li al marye, li al fer nika avek enn lot misie. E sa, li pa enn kiksoz seki finn aranze, li enn koinsidans. Setadir, madam la, li al marye avek enn deziem misie, e sa deziem misie la, swa ki li mor, ouswa li finn donn sa madam la talak. Lerla sa, se enn koinsidans, pa finn aranze. Lerla ki sa premie misie la, li kapav refer nika avek so ex madam. Nou redir li ankor, fode pa ki sa li enn kiksoz seki aranze. Li bizin enn koinsidans, lerla ki sa premie misie la, li pou gagn drwa remarye avek so ex madam. E nou fer resortir, kouma nou finn dir, se koinsidans. Sinon, zot pou viv dan haram. Mem kiksoz ankor, nou dir kiksoz seki aranze. Aranze se kwa? Premie misie la, li koz ek so kamarad, dir li koumsa, marye, fer nika ek mo madam. Answit, to donn li talak. Fer nika ek mo madam, answit, to donn li talak, e la pou ena konsomasion nika tou la. Right? Donk, dan limem, li sonn vilin. Li sonn vilin e anmemtan li haram dan din Allah subhanahu wa ta'ala, se samem ki zot apel halala, fer halala. Donk, kan li pa enn koinsidans finn aranze, li haram. Ouswa, enn misie ki marye, enn misie, li marye ek madam la, e li donn li so trwa talak, kifer li finn marye? Pa neseserman ki premie misie la finn dir li. Me sa deziem misie la, limem, li par sagrin, li marye avek sa madam la, avek lintansion pou donn li so trwa talak, afin ki Premie misie la kapav remarye avek so ex-madam. Donk, tousala, li pa permet, li bizin pirman enn koinsidans ki vreman, madam la finn al marye avek enn lot misie, swa misie la pa pe kapav viv avek li, finn donn li so trwa talak, ouswa misie la finn mor, lerla ki sa premie misie la, li pou gagn drwa refer nika avek so ex-madam, sinon zot pou tom dan haram, zot pou kontredir sistem ki Allah Rabbul Alamin finn prekonize. E an seki konsern bann violasion, seki nou kapav dir, an seki konsern bann violasion, bann lalwa dan sa sistem talak la, nou kapav rezim li dan trwa. Seki nou finn fini aprann mem an rezime, nou kapav rezim li an trwa fason. Enn, donn talak enn madam plis ki enn fwa alafwa. Enn misie li donn enn madam talak plizier fwa alafwa, li enn violasion de sistem talak. Deziem, enn misie li donn so madam talak pandan ki li dan so peryod hayd. La osi parey, finn ena violasion lalwa sistem talak ki nou finn aprann, e kouma nou finn aprann ki sa talak la li konte, malgre ki li bida li, li konte. Trwaziem, enn misie li donn enn madam talak pandan ki li pa dan so peryod, me apre ki madam la finn prop de so peryod, misie la finn gagn relasion avek li, alor sa moman la, li pa gagn drwa donn talak. Kouma nou finn aprann, si li pe desid pou donn talak, ki problem finn leve, li bizin atann madam la regagn so hayd, apre ki madam la gagn so hayd, li finn pran so ghusl, li pa gagn relasion avek li, lerla ki li gagn drwa donn li talak. Sa se sistem ki Allah Azza wa Jalla li finn inpoze pou talak. Allah li konn meyer. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.